manliya. Borokno bo chini kokno khnathwi hinwi ani bukhuk ba ani giyan twi bo holni bisingtwi ang borokno sahojakha, ang norok bisingtwi tong. Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Tai BJP yakarwi phainai rokno Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainai rokno Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Bubagra ayuk lothoi. BJP yakarphano Tipra Motha khabai khubai lamsogo. BJP CPM yakarphano Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Hujung Kumar ki jai. 5 nong Samono ADC constituency elaka bwskang 12 tarikni ADC nirbachon, Swsasito Jila Porishod nirbachon no bwskango twiwi chwng tini Natirmunu VC o chini kaisa Banchandra Rwajapara kaisa soba. O sobago ani leader rok phai manjak phaijak. Tini oro sub zonal chairman theke suru khlaiwi chini Birendra Kishore theke suru khe Anando chairman uklao tongo. Dirgo bosor, prai 40 bosor communist khlaijak, BAC chairman khlaijak. Ani oro Jormo Sen Tripura tongo. Ani Uday Tripura bibhinno je netritto rok oro tini phai manjak phaijak. Tini borok soi family, soi family 21 voter. Aro kaisa phaimani aboni soho soi family 21 voter tini CPM ebong BJP yakai Tipra Motha phaikha. Borok Maharajano chubanai hinwi phaio. Oro phaimani asol uddesho wngkha Tipra Motha party, MDC, MLA ebong dabi dawani bai phaiya. Tipra Motha party wngkha chini odhikar, chini manthai, chini oboni bagwi phaio. Tipra Motha party kebo bai bektigoto sotru kwrwi chwng BJP ebong CPM ni niti chayani bagwi tini Tipra Motha phaikha, Bubagrani loge phaikha. Kaje tini oro onnano jara candidate rok, borok chini bektigoto sotru ya, chwng borokni party ni nitigoto se chwng sotru mone khe ebong nitigoto lorai khlai kebo bai chwng bektigoto sotru kwrwi. Ebong ang elaka MDC hisabe ebong Maharajani candidate hisabe borokno tinini simi ani dolni active hisabe ba dolni kormi hisabe ang accept khlai. Hambai.